Pura Penataran Agung Catur Parahyangan, Ratu Pasek Linggih Ida Betara Empu Gana, sané magenah ring Désa Punduk Dawa Klungkung, ngamargiang upacara bakti panganyar. Bakti panganyar galah mangkin kamargiang olih Kabupatén Badung lan Kabupatén Bangli. Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Kabupatén Badung polih galah ngamargiang bakti panganyar ritatkala Umanis Kuningan. Édan bakti panganyar puniki kamargiang ngawit semengan tur mamargi antar. Samian semeton Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi ketok semprong rauh ngaturang sembah bakti ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Ida Betara Empu Gana. Bakti panganyar kapuput olih 12 sulinggih. Bupati Badung I Nyoman Giri Prasta, sané taler pinaka manggala Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Kabupatén Badung, ngaptiang puja wali sané kamargiang ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Ida Betara Empu Gana, prasida mamargi antar. Tiang kasarengan angga para semeton titiang pamekas ring Mahagotra Sanak Saptarsi sané wénten ring sajebag jagat Bali puniki ngiring ngrastiti dumugi pamargi puja wali sakadi mangkin puniki pamargi antar sida sidaning don asapunika taler labda karya nemu nyujur krama ring jagat Bali puniki mangda prasida gemah ripah loh jinawi. Nah, nika aptiang titiang pinaka angga, taler pinaka krama, pamekas ring Mahagotra Sanak Saptarsi puniki ngrastiti inggian pasemetonan jagat asapunika taler ring Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Kami bisa lihat, bahkan kita secara bersama bisa lihat begitu banyaknya semeton, begitu banyaknya warga Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi se-Bali, kalau tidak salah, walaupun hari ini adalah Badung yang dapat giliran untuk nganyaran, namun semeton Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi se-Bali tangkil pada hari ini, bahkan berlanjut. Kenapa demikian? Karena nyineb karya ring Punduk Dawa ini adalah pada tanggal 17 Januari 2019. Lagi pada hari Lebo yang akan datang, lagi 3 hari, yaitu tanggal 9 Januari 2019, bahwa Badung dapat lagi untuk nganyaran ring Pura Punduk Dawa seperti sekarang ini. Ring galahé puniki, Kabupatén Bangli polih galah ngaturang bakti panganyar ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Ida Betara Empu Gana. Manggala MGPSSR Kabupatén Bangli, Jero Pasek Ketut Kayana maosang, malarapan ngamargiang bakti panganyar puniki ring galahé kawekas, mangdané pasemetonan Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi sayan masikian tur nyaga sagilik saguluk krama Baliné sinamian. Inggih, titiang angayubagia pisan ring rahina sané mangkin, polih puniki pah-pahan nganyarin. Napi mawinan titiang angayubagia, duaning kapertama, titiang polih nganyarin ritatkala karya ageng puniki. Kaping kalihné, taler titiang angayubagia, duaning semeton titiang sami sumuyug, sami pada semangat. Puja wali ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Ida Betara Empu Gana, sané magenah ring Désa Punduk Dawa Klungkung, jagi kamargiang ngantos tanggal 17 Januari 2019. Ring pinanggal punika jagi kamargiang parikrama panyineban saha sinamian semeton Pasek kaaptiang pedek tangkil ngaturang sembah bakti. Andika lan Ratna, Bali TV.